Literature Wales are really pleased to have been working with FAW on this really exciting project, mixing in literature and football. And I think it works so well because both the FAW and Literature Wales share the same values and aspirations for the young people. We believe in diversity, inclusivity and giving young people equal chances, whether that's on the pitch or using their imagination. Fi di Bardd Plant Cymru ar hyn o bryd, sydd yn swydd anhygoel. Dwi'n cael teithio o gwmpas Cymru, mynd i ysgolion i wneud gweithdai barddoniaeth gyda plant, a hefyd yn cael cyfleoedd gwych ac arbennig fel heddiw i greu cerddi arbennig ar gyfer digwyddiadau a chlasuron. I think it's so wonderful to give children this kind of experience. They often feel that poetry is not for them and it's something serious. So when you combine something that they love and have a passion for, like football, with poetry, it works so well because they think, oh, this is for me. I can do this, and it's a way for them to express themselves that they maybe wouldn't have done before. So it's fantastic to see Literature Wales and FAW coming together to give these children such an amazing experience. Heddiw roedd ni'n paratoi am wneud poem amdano y tîm Ferched Cymru am Euros 2021 a roedd ni'n trio paratoi gan ysgrifennu llawer o geiriau sy'n mynd i helpu ni yn y poem. Dwi'n teimlo'n falch iawn oherwydd dwi'n caru ein wlad ac pêl-droed yn un o chwaraeon gorau dwi'n hoffi. Dwi'n gobeithio wneud poem dda iawn i'r tîm i cynrychioli nhw yn y gemau. Credu fod o'n holl bwysig o ran yr iaith Gymraeg achos trwy sgwennu am pêl-droed trwy gyfrwng Gymraeg a hefyd gallu chwarae pêl-droed trwy gyfrwng Gymraeg. Mae'n dangos fod yr iaith Gymraeg yn iaith rhyw fodern, ddim yn rhywbeth sydd jyst yn berthnasol i'r ysgol neu i'r cartre neu rhywbeth i'r sefydliad. Mae'n rhywbeth allwch chi ddefnyddio bob dydd. A dwi'n credu trwy defnyddio pêl-droed, bod chi'n gallu, achos fod y gamp mor boblogaidd, bod chi'n gallu gwneud llenyddiaeth trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd i fod yn rhywbeth poblogaidd iawn ymysg pobl ifanc a phlant.